Bo rungwi bar nai tong ta. Iko chini dolo ma tong nai bisi bisi no. Obo wngkha Methrai Para, Holodia ADC village ni norok khana khana omo Mungia Kami sub zonal ni bisingo kwlaio, chini ADC ni Khowai zone ni bisingo kwlaio. Ar obo hwnkhe Mungia Kami block ni bisingo kwlaio tei Krishnapur Bidhan Sabha achukthai ni bisingo kwlaio tei ADC ni hwnkha khe 11 Telemura Maharanipur ani jeta nirbachon elaka kwlaio. O kami tabuk phano aswk khe hachal, chwng gari bai Khumulwng ni simi gari bai phaikha Kakrasora jora. Kakrasora ni simi phaikha oro, rung bai sima phai oro lama se paiya kho. Rung bai khai phaikha oro rung khibi kai phaimani rung ni simi teisa himwi phaimani tei adha ghonta himwi ma phaio. Rung bai simi se 1 ghonta 20 minute rung bai simi hachal mani phai phuru ta twi ni ulta kai phaimani. Hingke o jaga o school joto ni se problem wngkha school. School students tongo noi jona, teacher tongo tin jona. Buini arogo joto jaga no lockdown, COVID-19 school rok tabuk phiyok bai kha. Oro le master rok pho se phaiya, cherai rok no phwrwng phaiya. Kwbangma teru meru cherai rok tongo, cherai rok lekha ma poriya. Ek. O jaga o kwbangma sak hamya chini bukhuk rok tongo, sak kuplung rok tongo. Teibo juda juda motokmani bemar, mokol nukyani bemar, khi kuphur wngmani bemar, bebak kwbangma tongo. Borok ni oro ASHA rok phaiwi bithi bwrai rwjakya. Hwnkhe o gwnang rokni iron rwna nango, borokno kwbangma vaccine rok rwna nango, aborok kaham khe properly oro monitor khaijakya. Hwnkhe lama kwrwi aswk bosor current tar swngwi rijakha, phiya current phaiya. Sapta kaisa se kaham khe current mwswng lai maya khuni salai khna bo norok. Tabuk phano sapta kaisa. Sapta kaisa bo mwswng. Hwnkhe sal current tema bai tongwi sadi. Tai yang kaisa kami tongkho, ayang kami wngkha current se thangya kho. Tai 15-16 nukhungni. Lama se kwrwi gra khungkhe oroni borok hukni nini thaismo hwndi hukni chakumra khaklo tlangwi phalnani bo lama se kwrwi hinkhe phalwi manlaijaya. Hugo huk khailaio, mai chalaio, ahai kheno lekha porani sep maya khe tabukbo ani o nirbachon elaka o Holodia o obo hai wng tongkha. Abono tini chwng nailaina phaimani. Aboni loge loge chini Kherengbar hospital, ani hospital ni doctor Dipayon no tubui phaikha. Chwng je mansak bithi bwrai baklaikha, bo belai khe lengjakha. Hinkhe kamini lukurok norok oro bwskang achukjak tongo, oro jotono kamini lukurok kaki. Age rogo om hai khe montri rok waisa phano photo phaikha nani para o? Phaiya. Phaiya kho waisa phano montri rok? Doctor twi phaiya. Waisa phano phainai phaiya. O bai khe health camp rok le khe khaijak kha waisa waisa. Hinkhe norok khna khna health camp khaijakya, agini MLA montri rok bo phainai phaiya hinkhe khe putu tei le oro o amchaini tini Tiprasa rok neglected khaijagwi tongo. Tai malaria, malaria prone zone oro oboni kit tubui test khaijakya, obo hai rok obostha wng tongo. To phano chwng phone number rok kwlangkha. Tongmungno obo hai khe malaria manjagwi lumui tongbainai tongkha khe chwngno saharthun, chwng kaisa haino hai doctor tubui health camp khaiphinai chini ADC ni health department ni sak ham bedekni phasingtwi. Hinkhe borok chwng ADC ni bisingtwi borokno tamo tamo riman aborokno twi chwng kok salaikha. Phainai salo borok chwng bai bahai khe kwrwngwi man, bahai khe lekha pora cherairokno khaiman, master phaiyarokno chwng tamo khaiman. Tini chwng phai nuk phaima se oro school nogo muski se kuplung. Muski kuplung jat se ana phainai hinwi khnaui pharjak kha kisa, bench charta de bwswk tongo. Oro mane lekha pora ni, lekha pora mane cherai rok oroni bolong mano susi khai thangbainai kha, bolongni mwkhra se khai thangbainai kha, obo hai obostha khai tongjak kha.